Singgih Sang Hyang Narayana. Inggih, makapurwaning atur pangaksaman titiang katur ring Paduka sané ngranayang Ida Sang Hyang Narayana Sakti. Taler Sang Hyang Siwa Sakti. Wah, sapunika taler sembah pangubaktin titiang majeng ring sing linggih Ida Sang Hyang Brahma Wisesa. Mapragayan Hyang Siwa Sakti. Aksi sembah ika tunang. Ring panumaya galah sané mautama puniki, aksi sembah pangubaktin titiang ikatunan puniki ring sajeroning panguruk. Ledang Ratu mangicénin. Sané setata acapang titiang puniki ring sajeroning pangastawa. Mogi-mogi Paduka Betara ledang manyucin. Sida purna mangguh santi. Samangdané parama ledang panjak Paduka Betara sinami ngamanggihang sané mawasta santining pikayun. Déning titiang langgia purun. Napi mawinan kadi asapunika? Riantukan titiang sampun rumasa ring padéwékan, wiakti langgah langgana titiang ring kadi mangkin puniki. Ngojah linggih Hyang Déwata. Sakadi manyepungin anggan Paduka Betara sané suci tanpa telekah. Ring pamantaka pinanggih. Sakéwanten. boya sangkaning titiang ririh nyalaning tata carita puniki, nanging wantah mawit sangkaning pakardin sang kawi. Sang kawi sastra sané munggah irika ring itihasa Bamantaka. Murdanipun. Punika sané unggahang titiang sané mamurda antuk napi. Peneres tiang. Sang Boma. Panrestian Ida Sang Boma punika wantah. Sinampura. Tunas titiang. Inggih. Sané mangkin mawali titiang manglungsur geng rena sinampura riantukan katunan titiangé kalintang. Ring parepan maos sami. Pastikannyané ring iratu Ida Dané sinareng sami sané kasumayang titiang. Sané waget pradnyan nugrahang Gita Santini puniki. Sané pacang maring Gita. Samalihnyané sané sampun pacang ring anggah ungguhing ngalimbakang sané mesti dagingin-dagingin geguritan puniki. Déning titiang pangkah nyalin. Napi mawinan kadi asapunika, duaning titiang sakadi purun prasangga pangkah cumangkah nyalin tatwa carita puniki sané kaunggah irika ring sajeroning geguritan. Ngawat Raja Kawi. Napi mawinan kadi asapunika, duaning kalangkung kadaut wiakti manah titiangé, nutin saparilampah Ida Maraga Kawi Swara. Yadin tinglang tuna langkung. Mawasa ring padéwékan sané tuna ring pasita wasa. Lintihan lengkarané miwah suksmaning wira carita puniki. Giolas carya mangayang. Sakéwanten mawit sangkaning manah titiangé sané lascarya, tan pateletep jagi ngaturang ayah samatra. Sajanang asbit sari. Yan imbayang titiang tan bina sakadi ngastiti bakti, mapiranti antuk canang wantah asebit sari. Anggén nyujur Pinaka sarana punika sané anggén titiang ngulati dresta bakti ring Ida Sang Hyang Parama Wisesa. Linggih Ida Hyang Déwata. Majeng ring pepadan Ida Sang Hyang Parama Wisesa sané setata sungsung suun titiang. Rikalaning Kurawa kala. Inggih. Ida dané para pangrenga sinareng sami, lanturang titiang antuk nyaritayang ri kawéntenan pangawit jagaté duké sané rihin. Jagat tiga. Sunia sepi. Ring kawéntenan sané sampun riin punika, indik jagat tigané berbuah kelawan suah. Wih, Déwa Ratu, sayuwakti kalintang sunia pisan. Asri luwih makutama. Mangga miat kalangun ikang negara. Wih. Déwa Ratu. Diastu kasunia kawéntenan jagat tigané, nanging majanten kapikanten dahating luih mautama pisan. Hyang Brahma ledang mamargi. Mawit sakadi asapunika indike, mawinan raris Ida Betara Teri pamekas Ida Betara Brahma dahating ledang gumanti pacang malelungayan. Taler Sang Hyang Wisnu Sakti. Lian ring linggih Ida Betara Brahma, nenten lali naler wenten punika makadi linggih Ida Betara Wisnu. Ring jagat tumedun. Sangkaning parama ledang pakayunan Ida Betara Kalih, ne mangkin mapikayun jagi tedun ngamaranin punika maya padane. Ring parwata Himalaya. Ne mangkin caritayang sampun kocap Ida Betara Kalih punika tedun irika ring Gunung Himalayane. Langkung ledang Ida ngaksi. Risampun Ida Betara Kalih tedun ring Gunung Himalaya. Wih. Kalintang ledang pakayunan Idane risasampun Ida manyingakin. Kala ditu Ida matamu mararasan. Sampun Ida Batara Kalih wénten ring puncaking Gunung Himalaya, nuli né mangkin Ida Batara sareng kekalih masesanjan sinambi mabebaosan. Sajeroning Inggih. Lanturang titiang antuk nyaritayang daging caritané. Caritayang ri sajeroning punika daging bebaosan Ida Batara Kala. Sami pada ngangken sageti. Yan napi sané dados jalaran tungkasé Betara kalih punika Déwa Ratu, makakalih diri punika miangken tekéning padéwékan sakti. Ya. Mawasana raris majalaran antuk tungkasé punika sané dados jalaran Betara kalih punika ngadu kawisésan. Mawit saking patungkas Betara kalih mawastu metu wénten adu kesaktian, adu kadigjayan, bah, Déwa Ratu. Jeg prajani magenjongan punika jagaté. Ya. Hujan angin kilat dadi. Lian ring gejeran guminé punika, kadulurin antuk ujan sané kalintang bales pisan Déwa Ratu. Krebek tatit saling sanderin uyakti. Mijil geni. Ri sadakala Magenjongan jagaté kadulurin antuk ujan bales. Krebek tatit saling sanderin. Wéh, né mangkin karuntutin punika wénten medal api sané ngabar-abar pisan. Nah. Blabar. Ri sasampuné medal api gedé ngarab-arab, né mangkin malih wénten medal toya, wénten punika air bah sané rauh. Sang Hyang Siwa. Raris Inggih. Riantukan sakadi asapunika kawéntenan jagat sekalané, né mangkin makadi linggih Ida Betara Guru, Ida Sang Hyang Siwa, raris uning ring pidabdabé kadi sapunika. Sampun uning Ida Sang Hyang Siwa, indik punika jagat padané sakadi asapunika nuli gelis sané mangkin melesat anggan Idané. Ya. Melesat linggih Ida Sang Hyang Siwa, nuli gelis né mangkin ngamaranin tedun irika ring jagat sekalané. Ya.